Musica Pronto? Sei la signora di grande inverno E tu sei la primavera che nasce Ti rifiuti di obbedire a un mio ordine? Ma mai padrone, come potrei? Finiamola alla vecchia maniera Tu, contro di me Eh, coglione, se ti prendo ti stacca con la testa Testa di cazzo, si chiama un'altra volta Chiamo la polizia postale, capito? Coglione Ti nomino Primo Ranger Ma smedi a rompere il cazzo la gente Non cagare il cazzo a tutti, cretino Che non ti parli più nessuno Che non hai neanche palle Vieni qua, vieni qua Ti ho fatto preparare la camera padronale Vieni qua e ti stacco la testa, cretino Parti per guardia grigia Non un'offerta Il mio è un ordine Tu e anche chi ti ha mandato Ciao Mia adorata moglie Chi è? Mi sei mancata terribilmente Senti, parla Pronto? E inginocchiati davanti a me Ma chi è? Avanti, bastardo Ma sei incornuto a te, cazzo, mai? Io te rompo il culo Ma stai, stai Capito? Sai, ho sentito molte storie su di te Sì Che le ho sentite cose di te Ma chi sei? È una donna in gamba, tua sorella Cioè, non c'ho sorelle Non vedo l'ora di riaverla nel mio letto Ma che sei? A sozzuno A verme A bagarozzo Inginocchiati Bastardo Senti, dalla faccia No, dalla faccia non la vedo Però sento la voce Che ce deve avere Un bucio del culo rotto Ma di quelli proprio Lo sai che c'è va? C'è un animale da luce dentro E inginocchiati davanti a me Io? Davanti a te? Io mi posso pure in ginocchiare Ma tanto non sento niente È un frocio rotto un culo, sei? La gente del nord dice che sei il miglior spadaccino mai esistito A stronzo Tanto rintraccio la telefonata Che te credi? Sono un uomo che perdona Chi? Perdoni te Ma tu sei un poveraccio, sei? Sei un poveraccio di mente Vatta a ricoverare Mi fa capire il sorso Ma proprio forte, forte A pezzo di merda A domani mattina Bastardo Pronto? Tu sei Rob? Alberto Che stupido nome Perché? Chi ti ha messo questo nome? Qualche idiota balbuzziente? Ma che dici? Ma chi è? Pronto? Vino! Eh sì, noi ce l'abbiamo Voi siete consiglieri, consigliate! Eh sì, glielo consiglio Soldera Cioè? Brunello di Montalcino Dammi vino e lasciami morire No, morire no Col vino si vive in gioia Amina si muore Intanto nominarti puttana del re Puttana del re? No Semmai inculatore del re Io il re lo inculo Mimina faccio la puttana Vuoi sapere l'orribile verità? Qual è? Tua moglie È una puttana con il culo grosso È vero È vero Glielo dico sempre anch'io Desideravo solo spaccare i crani E spaccare la ragazza I crani Ma eh Megli culi Tra i due allora Megli culi dei crani No? Vino! Come? Per tutti gli inferi Voglio Vino! L'ho capito Ce l'hai i soldi Oppure no? Vino! Senza lilleri Non si lallera Game over Mate Sous-titrage Société Radio-Canada